Emang lu kagak tahu nih hari juragan gua lagi ada pesta? Eh bang, mereknya kekecilan, jadi saya merombongan semua nggak kelihatan. Bang, kalau kata orang sini bilang begini bang, kayu gondongan, kayu cendana, pagar kawat si pagar besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat sini kudu permis. Begini bang, Bang Iqbal ganteng banyak yang naksir. Di mana kampung banyak ceweknya. Bang Iqbal datang ame rombongan yang diusir, besertanya ame babenya nih bang. Udah niat banget datang kemari bang. Dari beduk subuh sampai ketemu beduk subuh, sampai beduk robek, udah niat banget datang kemari bang. Sembayangnya saban malam, amalannya saban hari. Kalau bukan lantaran Pok Widya tersayangan di dalam kagak bakalan ayo rombongan datang kemari bang. Beli KT di kampung Cina, KT-nya dibeli dimandiin. Biar KT Pok Widya dong punya nih hari. Bang Iqbal sama rombongan semua bakalan jadiin. Bang, kalau kata orang di sini bilang ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini jago-jago palang pintu kagak ngizin abang masuk sebelum penuhi dulu persyaratannya. Jadi abang punya palang pintu bang. Palang pintu, palang merah, palang bambu juga ada di sini bang. Ini yang demen sama Widya bukan lo doang, gua juga demen. Bang tanya bang, dia demen. Anaknya yang korengan mau dibawa kemana? Lu jangan bawa-bawa. Musik, musik, musik. Emang di pinggang gua digorok, lu jangan macem-macem. Gua tampang lu udah goblok, muka lu ketempe bacem. Tadi abang bilang apa? Muka saya ketempe bacem bang? Iya. Buat apa saya macem-macemin? Mendingan dari tadi gua diemin. Lu bilang muka gua ketempe bacem, di belakang banyak perawan minta diciumin. Waduh, perawan yang mana minta cium? Judulnya perawan. Gua yang belakang nenek. Lu mau minta cium? Yang pakai anduk juga dia apa-apa. Lu kaget tahu nih hari juragan gua lagi ngadain pesta. Justru kedatangan saya kemarin mau kasih kabar baik buat abang. Apa itu? Gua ngomong nih. Ya. Anting-antingnya pergi gua. Ya, lu ambil. Tar dulu, tar dulu. Nih. Buset. Nih, gua lagi berani nih ya. Iya. Gua ngomong anting-anting nyebur di got. Nah, terus ya terus ya gimana? Kalau kagak yang maju, Ya nggak berani pegang buluk. lu ngapain gebukin gue? Lalu kalau mas lumayan. Gua mau ngomong anting-anting nyebur di got. Gua banting biji lu. Ngomong kalau begitu. Gitu bang. Wah, elah makasih banyak dah bang. Assalamualaikum. Masya Allah. Tar dulu, gua yang digebukin ngapa lu yang terima? Ini bagaimana urusannya sih? Nyari lu bawa pulang ke rombongan semua. Wah! Eh bang, gua ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tahu gua buntung, pala gua hilang. Nyari juragan saya duduk di pelaminan. Gua tebas tuh pelaminan. Bang! Jangan-jangan. Ntar sore dia dagang somai. Lagi lu, gua bilang. Yang mana yang bener? Tadi lu bilang di ojek online. Kalau pagi ojek online, kalau sore dagang somai deh. Hujan kagak, panas kagak, ngapain kagak, bibir apa biru. Lu nggak tahu bibir gua biru kenapa? Kenapa? Wah, gua ciumin malu. Pantesan mau gua sampai kempot bang. Sekarang begini aja bang, sekarang udah kagak zaman main kekerasan. Oh iya, Cakep jelas nih. itu. Ya kan? Sekarang pakai kepintaran. Wah, IQ. wah begitu. IQ. Tanya di sekolah kagak? Emang kudunya begitu. Pak, duit keluarin ya Pak. Pipi gua udah pada merah. Bang, sebego-begonya orang, sekagak sekolahnya orang. Iya. Paling banyak kakinya cuma ada 4. Dah, lu bego berarti. Hewan apa yang kakinya 10? Lah, gua tanya anjing kakinya berapa? Anjing kakinya 4. Babi? 4. Lu? 2. Lah jadi berapa? Ah. Bang, lu lihat peci gua nggak hitam-hitam amat, dapatnya boleh betapa di gunung keramat. Waduh. Bang, gua dibacok, ditembak susah amat, di kantong, dikentek, gua banyak jimat. Waduh. Coba gua cobain. Pantun goblok banget. Tuh. Waduh. Kalau duit lu pada cepet-cepet banget. Oh, jangan ditanya. Kalau disuruh pada susah lu. Bang, emang bener anak tikus, men. Main di atas lemari. Anak kecil asik main timbangan. Ya lu ngomong kalau ini nggak usah pakai gua dong. Buset. Ini lagi zaman corona. Waduh, virus. Waduh, bahaya. Mau semur lagi, habis makan jengkol. Gua berkeras. Lu mau masuk? Gua mau masuk. Oh, jadi lu nantangin gua begini-begini. Mau gimana? Mau gimana? Lah, ya, bos. Bos. Lu semenjak kerja di salon lu banyak perubahan. Bukan begitu, Bang, gua kata Ariel. Buset. Nggak tahu dia tukang cilok. Wah, ini lu pasang. Terus. Ayo. Terus, terus, terus. Buset dah. Biarin banting emang. Gua nyari duit begini-begini amat ya. Biarin. Gua kencingin. Ya Allah, nyari duit begini-begini banget. Bang, mendingan sekarang lu bikinin gua kopi hitam, jangan sekali-kali lu geli. Biar kata di sini lu tinggi, jago berantem kagak nyampe sedetik bakal gua kalahin. Juga kurang setruk, Bang. Gua terakhir. Bang, tradisi hilang dimakan zaman budaya asing abang bangga Maksud pakai. abang bagaimana? Abang datang yang sini yang sopan, jangan rame-rame bikin kagetin. Waduh, jadi kedatangan saya merombongan bikin abang kaget. Lah iya. Bang, kalau emang benar kedatangan saya merombongan bikin ngagetin, sekiranya bang, saya merombongan mohon dimaafin. Kagak bisa begitu aja. Lu kelewatan gal. Buset, kayaknya lu emosi banget sama Lah gua. lu tadi gampar gua putar. Nah, tapi gua kayak gitu-gitu banget. Udah lu berantem aja. Tenang, bagian duit gua urusannya. Baco aja ya. Golok beneran. Iya, terusin. Gua jamin gua golok beneran bego. Oke banget. Gua kira pohon pisang. Semua udah dirontokin satu persatu nih bang. Apa saya, nih juragan saya nih Bang Iqbal boleh masuk ke dalam nih bang. Ntar dulu bang, masih ada syaratnya lagi. Syarat apa lagi bang? Bang Iqbal di sana di Asia Baru bang. 3 hari 3 malam dia kagak keluar-keluar tuh di dalam musola bang. 3 hari 3 malam dia kagak keluar-keluar di dalam musola. Kagak keluar-keluar bang dalam musola Dia bang. ngaji, wirid, zikir, itikaf bang. Terkunci nomor bot. يا وردة واستريادي متلة تجري بودجات قدر ناترا الله جاد محمدا تعديما وحباه فضلا من لدن.